tervist jälle kõigile, et Ivol oli jälle aeg siin kaamera kätte võtta ja hommikul varasin, esmaspäeva hommikul filmin autosõidu pealt ja sõidan hetkel tööle. Tegelikult sellest pidi tulema minu esimene trenni video, aga kuidagi ei kannatanud oodata ja võtsin kaamera juba reedel tegelikult seljatrenni kaasa, et see eelmine trenni video, mis mul välja tuli aga täna hakkan siis jalga tegema ja eks siis täna on üks selline raskem päev mul, raske jalatrenn suurte raskuste ja lühemate selliste kordustega ja siis ongi niimoodi, et ega ma seal saalis ei hakka nagu pikemat juttu tegema, et seal selle kaamera seadistamise, ülespanemise ja kõige peale kulub see aeg ära. Et eks me juba saalis näeme ja mis saama hakkab ja eks ma loen kommentaarid taha ja kirjutan kindlasti selle kava ka videosse üles, et kuidas see kõik mul seal toimib siis ja kuidas ma siis seda trenni teha saan. Aga suundumegi siit siis saali ja trennis juba näeme. Nii, ja hakkamegi trenniga pihta. Oleme jõudnud jõusaali. Esimene harjutus on siis trenasööril jalgade ette tõsted. Seda ma teen esimeseks harjutuseks. Kunagi ma tegin seal 3.-4. harjutus. Nüüd mulle meeldib kohe kõige ette teha seda, sellepärast et tõmbab põlved ilusti soojaks, jalad käima ja peale neid on minu arust ülimalt hea minna mingite järgmiste harjutuste peale siis. Kas kükkimine või jalapress või veel midagi muud huvitavat. Teiseks harjutuseks siis kangiga küki, kang turjal siis muidugi. Siin mul vist nüüd tuli 3 seeriat sooja, mida suurem raskus, seda rohkem sooja ma tavaliselt teen, aga praegu jäin sinna 160 kilo peale, ei olnud minu meelest rohkem vaja kui 3 soojendusseeriat. Tööraskus on mul siis 160 kilo ja sellega ma teen sellist süsteemi nagu 5x5. Kõik 5 seeriat ja 5 kordust üritan siis 160 kiloga kätte ikkagi saada. 5x5 ei alga kuskil 130 ja siis lõpetad seal 170, nagu siin mõned arvavad. Ikkagi kõik on ühe sama raskusega ja kui lõpuni ei tule, siis järgmine nädal sama raskus uuesti või raskel päeval siis sama raskus uuesti. Mina siis olen nüüd viimased paar trenni 160 kiloga ilusti kõik 5 kordust kätte saanud. Loodan siis mõne aja jooksul siin 5 kilo juurde panna ja niimoodi järjest siis üles tagasi jõuda sinna, kus ma olin. Edasi lähen siis jalapressi peale. Esimesed 2 seeriat on mul tavalise laia siis
nii-öelda seisakuga või jalapress. Raskust ma panen enamasti nii palju, kui tunnen, et jõuan. Mõnikord seal suudan nagu rohkem, mõnikord vähem, ei hakka siin üle pingutama, iga trenni pea ka lammutama nagu hullumeelne. Nii ja siin järgmised 3 seeriat jalapressiga ma teen siis sellise hästi kitsa jalgade asetusega ja sellepärast, et ma surun rohkem kontsaga ja see võtab rohkem jala tagaosa. Küll see esiosa saab ka siin omad vitsad kätte, aga ma tahan rohkem juba selle tagaosa ära koormata selle harjutusega. See on niisugune mõnus 2 ühes. Neljas harjutus on siis sirgete jalgadega jõutõmme või kangiga ette kummardused sirgete jalgadega. Jalgade asetus on muidugi selline kitsas, et aktiveeriks hästi palju jala tagaosa ikkagi, mitte selga väga. Ja ega need jalad ka nüüd enamasti ikkagi seal tikksirged ei ole, et kui natuke põlvest kõverdada ja siis ette kummardada ja kang lasta hästi jalgade lähedalt, siis on see jala tagaosa tunnetus veel eriti hea. Mina siis tegin seda 4 seeriat ja 100 kiloga. 100 kilo peale seda 5x5 ja jalapressi ja kõike oli siis täpselt selline paras raskus, mis mul korralikult selle jala tagumise osa siis läbi võttis. Jõuaks ka selle suuremat raskust kindlasti võtta, aga ei näe mõtet, et see 8-10 kordust oli paras katsumus ja võttis naha ikka korralikult märjaks. Nii ja sellele järgmisele harjutusele algatasin eesti keeles. Ma üritasin isegi internetist nime leida. Nii jalgade kõverdamine, piik, nii teine säärte kõverdused trenadööril. Nii järgmine nimi jalgade kõverdamine trenadööril kõhuli asendis. Täiesti lõpp, nagu ma ei tea, võtke mida tahate, ütleme, et on siis jalgade kõverdamine trenadööril, kõhuli. See on väga hea harjutus, väga hullu tutvustust siin ei tohiks olla. Võib-olla ainult siis see väike nipp, et lõpus ärge laske seda plokki alla kukkuda, vaid pidurdage hoog maha ja enne uut tõmmet siis laske hästi vaikselt alla. Minule annab see hästi hea tunnetus ja mulle meeldib seda nii teha. Nii ja siis teine versioon, põhimõtteliselt sama asi lihtsalt istudes. Ja tunnetus on võib-olla erinev ja iganes seal väiksed nüansid ja jala taga osa saab trenni igate pidi. Ma vaatan, kumb masin vaba on ja seda kasutan enamasti. Ongi jalg mul igatepidi katki tehtud, rohkem ma arvan, et ei oleks vaja, aga kui isu on, no andke aga minna. Ja edasi läheks säärelihase peale ja selle harjutuse nimi oleks pöiasirutus trenadööril istudes eesti keeles. 4 seeriat, väga lihtne, teen nii kaua, kui väga valus on ja enam jalad ei tõi. Ja kusjuures mõtlesingi, et olen hullult tubli ja teen hästi ilusa tehnikaga selle harjutust ja kõik. Ja video pealt avastasin, et huvitav, sääre osa nagu ei liigu mul üldse. Kuidas ta mingi väikse amplituudiga on ja
läksin siis nagu peegli ette ja kontrollisin ka ja vaatasin ja ega mul see pöiaosa sirutades ei lähegi väga palju rohkem püsti. Ma saangi täpselt nii nagu siin videos näha kätte selle peaaegu selle maksimaalse venituse. Säär ilusti töötab ja ega ta kõige väiksem ka just ei ole, et võib täitsa vist rahul olla. Teine harjutus, seda ma polnud ammu teinud, aga üks tiimidüdrukk oli seepeal saalis ja selle ma võtsin copy-paste tema käest, lihtsalt panin rotti ja üle pika aja tegin siis täitsa mõnus harjutust. Kui ei ole proovinud, soovitan, et kogu see kehamass langeb ühele jalale ilusti ja lisaraskusega on veel eriti raske, et ei olegi vaja selles mitimasina peale minna ja 200 kilo peale laduda, täitsa mõnus on nii ka teha. Nii, ja siis ma kohe lõpuks hakkan tegema sellist kõhuharjutust nagu Dragonfly. Mul nüüd selle tehnika oli suht paigast ära ja ma pole seda hästi ammu teinud. Ma nüüd hästi jõudnudki seda teha, ma tahtsin lihtsalt katsetada, kuidas see mul välja tuleb, mitu kordust ma suudan. Siit tuligi vist 6 korda ja siis ma kukkusingi rõõmsasti sinna maha ja kõht oli suht läbi ja krampides. Aga ma hakkan nüüd seda harjutust uuesti tegema ja võib-olla 2-3 kuu pärast vaatan, kui ilusa tehnikaga ja kui palju ma siis jõuan seda teha. Ja et kui seda harjutust üldse ei jõua teha, siis võibki lasta niimoodi maha kukkuda ja siis üles tulla või siis proovida ühe jalaga teha seda, et üks jalg kõverdatud. Ja ongi siis selleks korraks minu trenn läbi, rooman siin ja panen kaamera kinni. Tänu kõigile, kes minu järjekordset videot viitsid vaadata. Et kindlasti mul on veel palju huvitavaid mõtteid ja kui te ise midagi tahate näha, siis kindlasti kirjutage alla kommentaaris, vaata, mis teha on. Järgmises videos kindlasti teeme midagi huvitavat. Olgu.